Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен Сапсан пуйӑс пирӗн республикӑра икӗ чарӑну тӑвӗ. Хӑш ялсем ҫак чыса тивӗҫнӗ? Чӑваш Енри колонисенче паян 8000 ытла ҫын ларать. Вӗсенчи лару-тӑрӑва коррупцие хирӗҫ кӗрешекен координаци канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика тӗп хули юлашки кунсенче Венецие аса илтерет. Хӑҫан ҫумӑр чарӑнӗ? Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен Сапсан пуйӑс Чӑваш Ен урлӑ ҫӳреме пуҫласси пирки эпир пӗрре кӑна мар пӗлтернӗччӗ. Проекта кӑҫал июнь уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думи те ырларӗ. Пуйӑсӑн чарӑну вырӑнӗсем икӗ ҫӗрте – Шупашкар енчи Мӑнал тата Етӗрне районӗнчи Полянки ялӗсем ҫывӑхӗнче пулӗҫ. Етӗрне район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Полянки ялӗ ҫывӑхӗнче чарӑну вырӑнӗ тунӑ чухне строительсем йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма пултараҫҫӗ. Ялтан аякра мар М7 трасса вырнаҫнӑ. Ҫавна май Сапсан ҫулне ҫынсем пурӑнакан вырӑнтан тата трассӑран аяккарах тумалла пулӗ. Сӗнтӗрвӑрри тата Шупашкар район пуҫлӑхӗсем те пуйӑс ҫулне кӑшт улӑштарма ыйтнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗсене сутнӑ чухне йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Район администраци пуҫлӑхӗсем лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫул тума мӗнле лаптӑк уйӑрни ҫинчен Чӑваш Ен Правительствине пӗлтерӗҫ. Унтан документсене Скоростные магистрали пӗрлешӗве ярса парӗҫ. Аса илтеретӗп, калӑпӑшлӑ проект Раҫҫейӗн 11 регионне пырса тивет. Мускав, Хусан, Екатеринбург чукун ҫул магистралӗ федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Урал тӑрӑхне ҫыхӑнтарӗ. Унӑн тӗллевӗ пӗр-пӗринчен чылай аякра вырнаҫнӑ пысӑк хуласене ҫыхӑнтарасси, пассажирсене турттарассине хӑвӑртлатасси тата хамӑрӑн ҫӗршыври чукун ҫулсен пӗлтерӗшне ӳстересси. Сапсан ҫулне хута ярсан Мускавран пӗр-пӗр хулана пӗр-икӗ сехетрех ҫитме май килӗ. Республикӑра пурӑнакансен те Раҫҫейӗн тӗп хулине хальхи пек ҫур талӑкра мар, виҫӗ сехетре ҫитме май пулӗ. Кӑнтӑрла пуйӑссем сехетре 200-400 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳрӗҫ, ҫӗрле 140 икҫӗрпе. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пуйӑспа уйрӑмах Китай, Япони тата Франци ҫӗршывӗсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Францире, сӑмахран, ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн 83 проценчӗ Сапсанпа ҫула тухать. Олесь Русаков, Валентин Петров, Республика. Ҫитес вӑхӑтра ҫара ҫамрӑксене ҫӗнӗлле йышӑнма пуҫлӗҫ. Оборона министерствинче ҫар тивӗҫлӗхӗпе унӑн служби ҫинчен калакан саккуна улӑштарма шутланӑ. Ҫӗнӗлӗхсем аслӑ шкул пӗтерекенсене пырса лекӗҫ. Ҫамрӑк е унчченхи пек салтакра пӗр ҫул казармӑра пурӑнӗ е икӗ ҫуллӑх контрактпа службӑра тӑрса тивӗҫлӗ укҫа-тенкӗ илӗ. «Российская газета» хаҫат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗх саккуна ытлах улӑштармӗ. Мӗншӗн тесен аслӑ шкул пӗтерекенсен службӑра контрактпа тӑма паян та ирӗк пур. Анчах ун пек чухне ҫарта виҫӗ ҫул пулмалла. Ҫавӑнпа та дипломлӑ ҫамрӑксем ҫулталӑк пыракан службӑна ытларах кӑмӑллани вӑрттӑнлӑх мар. Генералсен шучӗпе ҫак вӑхӑта икӗ ҫулччен хӑварсан Ҫар ретӗнче контрактниксен йышӗ ӳсме пултарӗ. Паллах, ахаль салтакпа контрактник хушшинче уйрӑмлӑх чылай. Пӗрремӗшӗсене казарма, сайра хутра увольнени, уйӑхра 2000 тенкӗ, иккӗмӗшӗсене общежити е уйрӑм хваттер, пушӑ вӑхӑт тата пысӑк шалу кӗтет. Саккуна улшӑну кӗртсен Оборона министерстви пурне ҫар ипотекипе тивӗҫтерме май килет тесе шутлать. Хальлӗхе ӑна виҫӗ ҫул службӑра тӑрсан ҫеҫ илме май пур. Ҫавна май пӗрремӗш контракт тунӑранпа икӗ ҫул иртсен ӗнерхи студент ҫурт-йӗр черетне тӑма пултарать. Анчах та Оборона министерствинче ытти енсене те пӑхса хунӑ. Сӑмахран, салтак контракт вӗҫленмесӗрех ӑна пӑрахӑҫлама шутласан килӗшӗве татӗҫ. Анчах ун чухне салтакӑн ҫар ретӗнче ахаль призывник шутӗнче юлма тивет. Ун чухне контрактпа икӗ кун хӗсметре тӑни ахаль призыври пӗр кунпа танлашӗ. Кӗскен каласан, енчен те дипломлӑ салтак 12 уйӑхран контракта пӑрахӑҫласан, унӑн тепӗр ҫур ҫул ҫар тумӗпе ҫӳремелле пулать. Алексей Иванов, Республика. Пирӗн республикӑра юлашки ҫулсенче преступлени тӑвасси чакса пырать пулин те, юсанмалли учрежденисем тулсах пыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр тӗрмесенче санитари нормисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Медицина пулӑшӑвне вӑхӑтра паманран иртнӗ ҫул пилӗк ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Правительство ҫуртӗнче коррупцие хирӗҫ кӗрешекен координаци канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енри тӗрмесемпе колонисенче паян 8000 ытла ҫын ларать. Йыш нумайран нумаях пулмасть 25 ҫынна Мари Эл Республикине ӑсатнӑ. Анчах ыйту хальлӗхе ҫав-ҫавах ҫивӗч. Йӗплӗ пралук хыҫне лекнӗ ҫынсен пӳлӗм лаптӑкӗ паян сахалтан та ҫичӗ тӑваткал метр пулмалла. Чӑваш Енри тӗрмесем вара пӗр ҫынна тӑватӑ тӑваткал метр лаптӑк ҫеҫ уйӑрса пама пултараҫҫӗ. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Юрий Кручинин каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ саккуна пӑсни шутланать. Сӑмахран, Сӑмахран, пӗрремӗш следстви изоляторӗнче хальхи вӑхӑтра кирлинчен 210 ҫын ытларах пурӑнать. Вӗсене пӑхса тӑма та патшалӑх сахал мар укҫа тӑкаклать. Ҫулталӑкра пӗр ҫын валли 35 пин ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Юрий Сергеевич ҫынсене изоляторсенче чылай вӑхӑт тытнине палӑртрӗ. Хӑшӗ-пӗрисен суд йышӑнӑвне 2 ҫул кӗтме тивет. Ҫӑмӑлрах айӑплисене тӗрмере тытмалла мар тесе шутлать вӑл. Юсанмалли учрежденисенче чылай чухне санитари нормисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Икӗ следстви изоляторӗнче вӗри шыв ҫук. Вентиляторсем кирлӗ пек ӗҫлемеҫҫӗ. Юрий Кручинин хӑш-пӗр регионсенче кирпӗч шутлама лекнӗ ҫынсем интернет-лавккасемпе усӑ курма, тӑванӗсемпе видеомелпе ҫыхӑнма пултарнине каларӗ. Тӗрмерен тухнӑ ҫынсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ канашлура. Ирӗке тухсан ӗҫе вырнаҫма ҫӑмӑл мар. Ҫакна шута илсе колонисенчи вакансисемпе паллаштаракан ятарлӑ терминалсем вырнаҫтарнӑ. Айӑпланнисенчен чылайӑшӗ шкулсемпе професси училищисенче пӗлӳ илет. Ҫавна май иккӗмӗш ҫул вӗсене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытма ирӗк параҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, вӗсен кӑтартӑвӗсем япӑх мар. Ҫапла майпа ҫамрӑксем аслӑ вӗренӳ учрежденийӗсене те ҫӑмӑллӑнах кӗме пултараҫҫӗ. Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Нецкин та сӑмах илчӗ. Иккӗмӗш следстви изоляторне юсама кӑҫал 37 миллион тенкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ. Тӗллеве 2017-мӗш ҫулччен пурнӑҫлама шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав ӗҫӗсене маларах вӗҫлеме ыйтрӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Тӗрӗссипе, Шупашкарта пурӑнакансенчен чылайӑшне ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗ тивӗҫтермест. Ҫакна республикӑри информаци политикин министерстви ирттернӗ ыйтӑм та ҫирӗплетрӗ. Ыйтӑма ертсе пыракан компанисем кӳрекен пулӑшу пахалӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклес тӗллевпе ирттернӗ. Пурӗ ултҫӗре яхӑн ҫын шухӑшне шута илнӗ. Ыйтӑма хутшӑнакансен 28 процентне ертсе пыракан компанисен ӗҫӗ тивӗҫтерет. Вӗсенчен 15 проценчӗ компанисем хӑйсен яваплӑхне туйса ӗҫлеҫҫӗ тенӗ. Тепӗр 28 процентне вара коммуналлӑ пулӑшу шайӗ тивӗҫтермест. Ытти 28 проценчӗ компание улӑштарма хирӗҫ мар. Ыйтӑма хутшӑнакансен 35 проценчӗ коммуналлӑ хуҫалӑх пахалӑхне ӳстерме курӑмлӑ ӗҫсем тумалла тенӗ. Вӗсенчен кашни виҫҫӗмӗшӗ ӗҫе пурнӑҫламаннисене пысӑк штрафсем памалла тесе палӑртнӑ. 17 проценчӗ ҫурт-йӗре ертсе пыракан компанисене ҫирӗп тӗрӗслеме ыйтнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Андреев. Ӗнер тӗп хулара пурӑнакансем чӗркуҫҫи таранах шыв айне пулчӗҫ. Хӑш-пӗр ҫӗрте автомобильсемпе общество транспорчӗ чарӑнсах ларнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗнерхи шыв-шурта кам шар курнине тата вӑйлӑ ҫумӑр мӗнпе ҫыхӑннине тӗпчерӗ. Шупашкарти Ленинлӑ комсомол урамне паллама ҫукчӗ. Ҫумӑра пула пӗр-пӗр пӗве татӑлса кайнӑ тейӗн. Ҫуран ҫӳрекенсем ҫул урлӑ каҫаймаҫҫӗ, автотранспорт аран-аран пырать. Пролетари урамӗ те ҫурхи юханшыв пек кӗрлет. Синоптиксем циклон пирки маларах пӗлнӗ, вӗсен шучӗпе ку йӗркеллӗ пулӑм. Иртнӗ талӑкра кӑнтӑртан килнӗ циклона пула ҫумӑр вӑйлӑ ҫурӗ. Ҫак кунсенче ун вырӑнне Европӑран антициклон килет. Юнкун сентябрӗн 11-мӗшӗнче вырӑн-вырӑн ҫумӑр ҫума пултарать. Сентябрӗн 12-мӗшӗнчен ҫанталӑк уяртма пуҫлать. Пӗлӗт ҫуталӗ, хӗвел тухӗ. Ҫил ҫурҫӗртен ҫеккунтра 4-9 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет, ҫӗрле 6-11 градус, кӑнтӑрла 15-20 градус ӑшӑ пулӗ. Ҫак пулӑма интернетра уйрӑмах хастар сӳтсе яваҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вӑйлӑ ҫумӑра Мускав таврашӗнчи пӗлӗтсене хӑваланипе сӑлтавлать. Унта канмалли кунсенче хула кунне паллӑ тунӑ. Ӗнер Шупашкарта юлашки 34 ҫулти чи вӑйлӑ шыв-шур пулнӑ иккен. Кӗркунне пуҫланнӑранпа тӑхӑр кунра 217 миллиметр ҫумӑр ҫунӑ. Уйӑхра йӗрки тӑрӑх ҫак кӑтарту вӑтамран 51 миллиметр пулмалла. Теприсемшӗн вара ҫумӑр ҫунӑ ҫул-йӗр пахалӑхне тӗрӗслемелли сӑлтав пулса тӑнӑ. Кӗркунне пуҫланӑ майӗпе ӗнтӗ пирӗн ҫулсем ҫинче инкексем нумайрах. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинче ҫӳрекен машинӑсемпе тата пассажирсене ҫуран утакан ҫынсене асӑрхаттарса калас килет. Ҫул ҫинче каҫ май ӗнтӗ, ҫумӑр ҫунӑ майӗнпе пирӗн аварисем нумайланса карӗҫ. Ҫак кунсенче атӑ, калуш пасарта чи сутӑнакан тавар. Вӗсене ҫумӑр ҫунипе ҫеҫ мар, ялти кӗрхи ӗҫсем пынипе те туянаҫҫӗ. Владимир ятлӑ сутуҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх, туянакансем нумайланнине кура хаксене хӑпартман. Пахалӑхне кура пӗр мӑшӑр 80 тенкӗрен пуҫласа 250 тенкӗ таран. Эпӗ калуш яла бабушкӑсем валли илесшӗн. Халь ялта ҫӗрулми кӑлармашкӑн калушсем кирлӗ. Ҫанталӑк йӗпе, калошсӑр никак ялта пурӑнмашкӑн хамӑр та тӑхӑнатпӑр. Елена та сунчӑксене тирпейленӗ май чи капӑррисене ҫиелерех хума тӑрӑшать. Ку ҫанталӑкра вӑл чи сутӑнакан тавар йышӗнче. Сӑмах май, халӗ ытларах хула сӑнӗллисене кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Кӗрхи ӑмӑр ҫанталӑка кӑмӑллакан та сахал мар. Ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр вӗсен сӑн-питӗнче хӗвел кулли вылять. Юратап мана питӗ ҫумӑр ҫунӑ вӑхӑтра. Вообще вӑл ман ҫанталӑк. Тухас та килет тепӗр чухне. Ҫулла ҫаплах ӗҫлемелле. Ту садра, ту унта, ту кунта. Конечно, тухатпӑр, ҫӳретпӗр. Тухтӑрсем вара ҫанталӑк улшӑнӑвне туйни ку е вӑл чир пуррине систерет теҫҫӗ. Эппин, ҫумӑр ҫусан та йӑл кулакансем савӑк кӑмӑллӑ тата телейлӗ ҫеҫ мар, сывӑ та. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫитес шӑматкун Шупашкарти юханшыв портӗнче ҫамрӑксем наркотиксене хирӗҫ акци иртет. Вӑл 16 сехетрен пуҫласа 22 сехетчен пулӗ. Акцие республика прокуратурипе федераци наркотикӗсемпе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗ йӗркелеҫҫӗ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Кунта юрӑпа ташӑ коллективӗсем концерт лартса парӗҫ. Спортсменсемпе тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем мастер-классем кӑтартӗҫ. Акци иртекен лапамра наркотиксем сутакан вырӑнсем пирки анонимлӑ майпа пӗлтермешкӗн ещӗксем лартса парӗҫ. Астармӑш вӑйӑсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ пулсан та ҫак кунсенче вӗсем пурлӑх агентствин ӗҫченӗсемпе пӗрле астармӑш автоматсене тӗп турӗҫ. Кун пирки Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служби хатӗрленӗ сюжетра тӗплӗнрех. Вӑйӑ автомачӗсене экологи пӗрлешӳ территорийӗнче тӗп турӗҫ. 16 тонна таякан пресс айне 142 автомат лекрӗ. Ҫакӑн йышши мероприяти халиччен те пӗрре мар пулнӑ. Юлашки хутӗнче 107 вӑйӑ техникине тӗп тунӑ. Ҫапла майпа йӗрке хуралҫисем туртса илнӗ 249 вӑйӑ автоматне юрӑхсӑра кӑларнӑ. Ӗҫ малалла пырать. Шел те, вӑйӑ вырӑнӗсем те ҫине-ҫинех тупӑнаҫҫӗ, вӗсене кашни эрнерех тупса палӑртаҫҫӗ. Астармӑш вӑйӑсем йӗркелекенсем те чееленме пӑхаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ятарлӑ автоматсем мар, компьютерсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ вун-вун салонтан 200 компьютер туртса илнӗ. Пурӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 65 вӑйӑ вырӑнне хупнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе 5 миллион тенкӗлӗх штраф ҫырса панӑ. Сӑмах май, ку е вӑл вырӑнта вӑйӑ салонӗ уҫнине пӗлсен 24 15 38 е 02 телефонпа шӑнкӑравлӑр. Пирӗн Чӑваш пукане театрӗ пӗтӗм тӗнче шайӗнче йӗркелекен «Пурте пӗр пек мар» фестивале хатӗрленет. Вӑл октябрӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 16-мӗшӗччен Шупашкарта иртмелле. Фестиваль пирки паян Чӑваш наци библиотекинче пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Чӑваш пукане театрӗ ҫулсеренех ыр кӑмӑллӑх акцийӗсене йӗркелет. Реабилитаци центрӗсемпе ҫыхӑну тытать, тухса ҫӳреймен ачасене киле килсе спектакльсем лартса парать. Кӑҫал театр ертӳҫисем сусӑр тата йывӑр шӑпаллӑ ачасем валли ятарлӑ фестиваль йӗркелемешкӗн пуҫару тунӑ. Фестивале Валентина Эльби ҫырнӑ «Эп халь телейлӗ» спектакль премьерипе уҫӗҫ. Ман шутпа вӑл курма интереслӗ пулмалла килекенсене те, хамӑр ҫынсене те. Эпир ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ. Ҫавӑнпа та пуҫламӑшӗ ҫак хамӑрӑн чӑваш хайлавӗпе пуҫласа ярсан, ман шутпа, интереслӗ пулмалла. Ыркӑмӑллӑх акцине Болгарирен, Сербирен, Литваран, Казахстанран, Украинӑран тата Раҫҫейри ҫичӗ регионтан 12 пултарулӑх коллективӗ килсе ҫитмелле. Пирӗн патра пӗрремӗш хут кӑҫал Сербинчен Амела Вочинович хӑйӗн ҫӗнӗ театрне илсе килет, хӑйӗн ҫӗнӗ спектакльпе. Унта инҫетре спектакль. Ку спектакльте эпир кунта хулара ҫеҫ мар, вӑл нумай пулмасть килсе кайрӗ пирӗн пата. Вӑл хамӑр районсене тухса курчӗ чухне Етӗрне районне ҫитрӗмӗр эпир. Ҫавӑнпа та пӗр спектакльне вӑл унта кӑтартасшӑн, унти ялта. Ун чухне ҫав тери ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗ, ҫавӑнпа та унта каяс шухӑш ҫуралчӗ ун. Ҫав пек парне пулать ӗнтӗ ҫав Етӗрне районӗнчи Пӗрсирлан ялӗнчи ҫынсем валли. Фестивале хутшӑнакан театрсем Шупашкарти культура керменӗсенче эрнипех ача-пӑчана савӑнтарса хӑйсен спектаклӗсене кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Хаклӑ ентешӗмсем, эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепри пуличчен.